Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 26 November 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limeneli lotchedwa Malawi First, limene limayankhulira anthu amene alibe kuthekera kapena kuti amene angayankhule koma mawu awo sangamveke. Ndiye Bon Kalindo pamodzi ndi bungwe lake limeneli lotchedwa Malawi First amabwera poyera ndi kuyankhulira anthu ngati amenewo. Tikumbusane kuti dzulo kunali ma demonstrations amene akuoneka ngati adalephereka. Kodi a Bon Kalindo lero ayankhula zanji zokhuza ma demonstrations amenewa? Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Zimene ndaona ine dzulo ku mademo, Amalawi mukuyenera mukhale odandaula kwambiri. Ndipo ngati ku Malawi kuno tili ndi president amene ali clueless, ndiye ndi President Chakwera, amene sangalankhulepo kena kalikonse pa zimene zachitika dzulo lija. Umboni ndi umenenso udachitika mawiki apitawo, anyamata azikwanje atatuluka ndikulesa anthu kuti achite demonstrate mademo abata ndi mtendere. Ndipo ngati kuli anthu oyipa kwambiri m'Malawi munomo, ndi atsogoleri a chipani cha MCP. Amalawi tikuyenera tikhale odandaula. Ndipo ine dzulo lonse usiku pakana kwacha sindinagone. Sindinathe kumvetsa kuti kodi zimene zikuchitikazi ndi zoona kapena maloto, chifukwa pali zinthu zina zimene zimachitika in life, zikamakuchitikira iweyo, pena pache umatha kumazifunsa mafunso kuti kodi is this real, kapena kuzisinanso kumene kuti uone kuti kodi uli moyo. Zimene ndaona ine dzulo, musanamizidwe, ndaona ndi maso anga, chifukwa amanena kuti if you can't defeat them, join them. Ine dzulo mwina ambiri munadabwa kuti kodi the DC ali pati, atulukira pati? Ine dzulo ndapanga zinthu zodabwisa kwambiri. Ndikamanena kuti ine ndine mwana woopsa, Malawi mukhulupirire chimene ine ndinapanga dzulo. Nanenso ndinangovala manyaka anga, masanza anga, ndikuvalanso nane mask yanga, ndipo ndinakajoyinana nawo anthu amene aja azikwanje ajawo kuti ndiaziwisise. Dzulo lija anthu amene ajawo amagawana ndalama kunchesi kwa munthu wina wotchuka wakunchesiko, ndipo gulu lina linabwera panavala kuchokera kwa Msundwe mosogozedwa ndi mkulu wina wa MCP wa kwa Msundweko. Ndipo akuluakulu, tikuyenera tikhale ndi mantha akulu. Anthu aja ali ndi zolinga zoyipa, osakhala masewera. Ndipo akamanena akuluakulu kumanena kuti mphechepeche mwa njovu salowamo kawiri, mukhulupirire Amalawi, sikuti zimene zija akuluakulu amangonena. Ankanena, ankatiuza kunena kuti MCP ndi oyipa, MCP ndi chipani chokupha, MCP osazayikhulupirira. Ine dzulo ndazionera ndekha ndi maso anga. Ndipo musanamizidwe kuti anthu amene aja achoka kudeza, achoka ku Kasungu, ayi, achoka mu Mchesi komanso achokera kwa Msundwe. Ndipo galimoto yawo Navara ine ndayisatira pakana kukafika pamene amagawana ndalama kwa Msundwe, ena akulowa m'mabala, ena akulandiridwa ndi azikazi awo kuti abambo abwera ku ntchito. Iyi ni nkhani yodandaulisa kwambiri. Mukuyenera Amalawi mukhale ndi mantha, Amalawi amene timayiziwa nkhondo, chifukwa zimene zachitika dzulo zija nkutheka kuti ena akuona ngati ndi zazing'ono, koma pamawa zidzabereka mwana. Siku lina tidzanena kuti izi tinkanena, chifukwa bala losachita treat limakula pang'ono pang'ono. Tinkayembekezera kuti atsogoleri amene analowa pa mpando chifukwa cha mademo akhalanso ndi respect kwa anthu enanso kuti azitha kuchita exercise ufulu wawo, koma ndaona ineyo kuti Chakwera ndi munthu woyipa kwambiri. Atsogoleri a MCP akonza zinthu zimene m'Malawi munomwe Amalawi mwina simukuziziwa. Style imene yatengedwa ija ndi style ya Rwanda komanso Zimbabwe. Ndipo inu osusa, osusa, muzifunse mafunso ochuluka kunena kuti, kodi izi ngati zikuchitika kampeni isanayambe, nanga ikayamba kampeni kodi zizakhala bwanji? Iyitu ndi nkhondo. Kwa amene simunayionepo nkhondo, mwina apapa mukhala ndi mwayi woyiona nkhondo, chifukwa Amalawi ambiri sitimadziwa kuyipa kwa nkhondo. Nkhondo ndi yoopsa kwambiri. Aja akuthamangitsidwa ndi zikwanje aja, siku lina adzafika potopa. Azakatopa amene aja, nawonso adzatenga chikwanje chawo. Azakachitenga chikwanje chawo, ndi pamene m'Malawi muno muzayambike nkhondo. Boma limene likupita kumapeto, zochitika zake zimakhala ngati zimenezi. Boma limene anthu sakulifuna, limene laba kwambiri, limene lapha kwambiri, zochita zake ndi zimenezi. Kuteroko muziwe kuti a MCP wa ndi ulendo, ndipo iwowo kuma meeting kwawo akudziwanso kunena kuti sakufunidwa ndi Amalawi, so they want to force themselves kuti they should remain, kuti akhalebe mboma. They should remain, they should continue stealing, azibabe ndalama. Ndi chifukwa chake akupanga zimenezi. Funso nkumafunsa kuti, kodi ndiye kuti chisankho chilipo kapena palibe? And izizi zikutanthauza chani? Zikutanthauza kuti iMCP kuzera kwa mtsogoleri wawo Lazarus Chakwera ali ready to kill, chifukwa ine ndikamakhala phe ndikumaona mafoto a Chakwera asanafike pa upresident, ndikumaona ma videos, ndimaonera usiku video ya Chakwera ali ku khoti ndi malemu Chilima, kumamuona munthu akuti ndi wa mawu a Mulungu, kumamuona ngati wabweradi kuzachita save ya Malawi, koma osaziwa tidawomberadi fiti m'manja. Ndipo anthu sananame kunena kuti nthawi zina fungo silimamveka. Tikanakhala kuti timadziwa mphuno zimalota, munthu amene sakanasankhidwa kukhala pa mpando. Ndi mbusa onama kwambiri, ndi munthu woyipa kwambiri. Muona zimene zachitikazi, salankhulapo statement ina iliyonse because imeneja ndi script yawo, script yawo ya MCP. Inde, mbuyo muzinkachitika. Ndimakumbukira pa 6 Juni 2019, apolisi sonawo ananyamuka nthawi ya DPP ndikukaponya tear gas ku ofesi ya MCP. Nthawi imeneyoyo President Chakwerayo asali president, koma asali president wa ziko ayi, kunaponyedwa tear gas kuma MCP offices. Ndimakumbukira, inde, panali pa 6 Juni. Nthawi imeneyo ali ndi ambassador wa ku Germany akukambirana. Leroli anthu ajaso akupitiriza zomwezo, kuchita repeat ma mistakes a anthu ena. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti zimene mukupangazi muzalira pamawa, muzandikumbukira siku lina muno m'Malawi mutabwera nkhondo. Tikuthokozeni inu kuti mwaba kokwanira, mwalemera. Nkhondo itati yabwera, anzathu muthawa. What about azimayi? What about ana? What about anthu okalamba? Azathawa bwanji? Nanga olumala azathawa bwanji? Achakwera, ndinu munthu womvetsa chisoni kwambiri, ndipo inuyo simunayenere kubweretsa terror muno m'Malawi. Ndipo ngati kuli president amene ngakhale mapresident anzake akupukusa naye mutu, amene sakumvetsa kuti cholinga chake ndi chani, ndiye ndi Lazarus Chakwera. Munati mukawafunse mapresident onse opuma, kuchokera Abakiri Muluzi, Mai Joyce Banda, komanso kuzafika Peter Mutharika, olo mwafunse ma vice president ngati Akhumbo Kachali komanso Akasimu Chilumpha, akuwuzani kuti ngati kuli munthu odabwisa amene akudabwisa zikoli, ndiye ndi Lazarus Chakwera, because a real leader is supposed to arise above the occasion and condemn what is happening, koma not with Lazarus Chakwera. Ali busy kuba makobiri, ali busy kupereka macontract a fetereza kwa mwanache, ali busy kusunga ndalama kunja. Komatu ndalama zimene mukusunga zisiku lina muzazisanza, muzazilira. Iyi ni nthawi imene iniyo munayenera muzuke, muchite condemn. Ndipo Amalawi, Malawi muno mukuchitika zinthu zoopsa kwambiri. Ndipo inu a opposition, ngati izi muzilekerere, mukazilekerera izizi, izi muona ndithu. Ndikusimikizireni, chaka ichi chikubwera chisimpanga kampeni, kukhala a lot of blood. There will be bloodshed in Malawi for the first time. Pakuyenera kuti mutengepo mbali, muuze maiko ndi mabungwe atengepo mbali, chifukwa ichi si chisankho. Mwayiona statement imene yachoka ku NRB sopano, yonena kuti ayikanonso pano mu phase 3 malo onse akufuna a NRB ayambe kupezeka malo onse amene muli a MEC. Imene ija ndi filimu. Akufuna sopano zichite benefit madera onse aku Central Region, chifukwa phase 3 imene iyi ikubwerayi ikuchita target anthu aku Central Region. Choncho anamanama nthawi yonseyi, phase 1, phase 2, osachita provide zipangizo kuti alembese anthu. Anthu tikunena pano ambirimbiri alephera kulembesa muzisankho zimene zikubwerazi. Choncho akufuna achite benefit. Don't think kunena kuti akukuchitani favor. Akufuna achite benefit iwowo, chifukwa akudziwa kunena kuti phase 3 Lilongwe ilimo, Central Region ma district ambiri alimo. Akufuna afuna anthu akumeneko alembese ambiri ndi cholinga kuti rigging scheme yawo ikhale kuti yakwaniritsidwa. Izi ndikukuwuzani, zimuona ngati ndi zamisala, si zamisala. Tikunena pano, machine amene anasiyidwa kudowa komanso amene anali ku 43 achosedwako. Koditu ine ndine mwana wopsa kwambiri. Zana litali anapita kudowa pakati pa usiku kukatenga machine aja anasiya kwa businessman uja, ndipo usiku omwenso akasamusaso ku tally center kuja ku Area 43. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni kuti ine ndi woopsa ndipo ndikukusatirani pena paliponse. Panopa simuli ku Area 10, tikamasesereka nsewu opita kwa John Tembo, nyumba iyi ili apa ya ku right, imene kansewu akakaka kumene kumakhala maminista akaleko. Machine ado aja mwangu asunga kuchipindatu, mwangu asiya kuchipinda, mwamangirira ukawa apa Area 43 wa. Koma ndiye muli pa chintchito choopsa. Muzifunse kunena kuti kodi ndi chifukwa chani every move that we are doing ikumaziwika? Tikuthokozeni inu amene mukumagwira ntchito kumeneko, koma ndikumakonda dziko lanu, ndikumaulula zinsinsi zimene zikuchitika. Inuyo muzifunse, akuluakulu inu amene muli ochita operate Smartmatic yo, amene muli aku MEC, amene mukuoneka ngati mukuyendesa zisankho, inu zisankho zake zomwezi zimene mukupanga ngati si zisankho, komanso kukhala ngati kapena MEC yo simalandira ndalama kuchokera ku mabungwe. Lero mukuchaja ndalama zambirimbiri. For the first time mwachaja azimayi kuti apereke mamiliyoni. Chikhalirenicho aziko la Malawi lili nawo pa ndandanda ochita promote 50-50 women, koma iniyo mukukachaja ndalama zambirimbiri. Anzanu mbuyomu amachita respect the rights of women, kwachita promote. Kodi mzimayi amene alibe mamuna koma akufuna atumikire dera lache, mamiliyoni amene mwachajaja akatenga kutiko? Emweyo ayang'ane za kampeni, emweyo ayang'ane za timu yake, emweyo ayang'ane china chilichonse, akatengenso ndalama mamiliyoni akupaseni inuyo. Mungodziwa kunena kuti izi sizisankho, koma ndi pulogalamu yopezerapo ndalama zokuti alemere, chifukwa akanakhala kuti ichi ndi chisankho chokuti chikomere Amalawi, akanayika ndalama zokuti aliyense akwanise. Mukanayika ndalama zokuti zikomere Amalawi komanso kuphatikiza azimayi. Kwa nthawi yoyamba azimayi akhaula kwambiri kuti apereke ndalama zimenezi. Zosatira zake, women representation in the house ikhala very low. Kalekalelo tinali ndi mapurezidenti oganizira, tinali ndi atsogoleri a MEC oganiza, koma ichichichi si chisankho. Mukanakhala ena a opposition, mukanachita boycott. Kuwauza maiko ndi mabungwe kuti alowererepo, chifukwa izi mukazipitiriza izi ndikupitirira nazo kafika nazo siku lovota musanakonze bala ili. Bala losamanga limanunkha, ndipo zizanunkha pa sikulo. And mmene ine ndikuonera, kulibekonso zokuti inu muzapita ku khoti kukadandaula. Anthu ake awawa akonzeka to kill, akonzeka to do anything, because iwo chimene akufuna is to remain in power. Mukuyenera musamale kwambiri, Amalawi, musamale. Ine ndinapanga ma zigzag zulo, ndinamenya 90 minutes ati Entebbe. Ndinavala nane chigoba changa, ndikunyamulanso nane kapwitika kanga. Ondiona kumaona ngati ndine wawo, koma kukuchitika zambiri. So kairo akupanga zonsezi ndi anyamata amene sogolo lawo alibe, akutumikira anthu andale amene akuba ndalama, ndipo ndalama imene akuwapasa, ngati zulo apita anthu kwa Msundwe atalandira ma 15,000, ena amalandira ma 20,000. Ndizomvetsa chisoni. Pakana magalimoto ena ndi ena athyoledwa mtawunimu, abayibamo zinthu ndikumapita nazo kwa Msundwe, ndikumapita nazo ku Mchesi. Wamkulu wa kumeneko mwero. Ayi, zikoma kwambiri. Mulungu akuona zonsezi, koma siku lina muzayankha. Ndangofuna ndikuuze ndikuti siku lina muzayankha. Achinyamata opusa kwambiri, anyamata ooneka ochenjera koma zili zisiru, kugwirisidwa ntchito ndi andale amene nthawi yawo idatha. Malo mokuti mukonze sogolo la ana anu, sogolo la dziko lanu, muli busy kutenga zikwanje kuti muzipha ena. So kairo tili ndi apolisi amene amayenda nafe, amayenda ndi anyamata azikwanje, pakana kufika saizi ndithu apolisi kumatenga tear gas kumawapasa anyamata aku Ansundwe, kutenga tear gas kuwapasa anyamata aku Mchesi. Kuteko tear gas ujayo amaphulisa anali anyamata aku Ansundwe ndi anyamata aku Mchesi. Kupusa kwa Inspector General, kupusa kwa apolisi. Lero mukatenga ntchito yanu ndikupereka ku chipani, there will be a day you are going to regret. Koma ndikuchenjezeni a opposition, wake up, you wake up, muyang'ane patali. Otherwise ichi si chisankho, ichi si chisankho. Musaone ngati kuli chisankho, kulibeko chisankho. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kwa Bon Kalindo lero pa 26 November 2024, kuyankhula kwa nkhani zikuluzikulu.